Penebangan pohon-pohon atau penggundulan hutan Amazon meningkat secara signifikan. Data satelit menunjukkan dalam setahun terakhir, tercatat lonjakan sebanyak 28% penggundulan yang terjadi di hutan ini. Antisipasi akan hilangnya hutan hujan tropis terbesar di dunia ini kian mengkhawatirkan. Meskipun tersebar, total lahan baru yang dibuka di tahun ini mencapai 2.256 mil persegi, hampir sama dengan luas sebuah kota. Menurut Menteri Lingkungan Hidup Brasil, Isabela Teixeira, negaranya terus menekan angka penggundulan sesuai target di tahun 2020. Otoritas di Brasil pun terus memonitor jumlah lahan yang dibuka dari tahun ke tahun untuk melindungi hutan Amazon. Kami akan terus mengurangi penggundulan. Target kami, luas lahan yang dibuka adalah 2.439 mil persegi pada tahun 2020. Perhitungan kami adalah berdasarkan rata-rata terendah penggundulan yang terjadi selama ini. Perubahan Undang-Undang Kehutanan Brasil membawa ketidakpastian di kalangan investor terkait jumlah lahan yang perlu dilestarikan. Tingginya kebutuhan dan harga komoditas pertanian membuat petani menebang pohon-pohon untuk membuka lahan baru bagi pertanian. Di samping itu, terdapat pula pihak-pihak yang mengeksploitasi hutan ini untuk keperluan infrastruktur negara. Oke, sudah tengok kan video sebentar tadi? Apa yang murid-murid boleh nampak melalui video itu? Oke, video tersebut menceritakan ataupun memperlihatkan kepada kita salah satu kegiatan manusia yang telah menyebabkan penebangan dan penyahutanan, yaitu aktiviti pembalakan di kawasan Amazon. Jadi pada hari ini kita akan membincangkan ataupun mempelajari tentang kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim di negara kita, Malaysia. Dalam sesi PDPR pada kali ini ada dua objektif pembelajaran yang seharusnya dan mesti pelajar capai, yaitu yang pertama, murid-murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya 3 daripada 4 kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim di Malaysia. Dan yang kedua adalah dapat menerangkan kedua-dua perubahan cuaca dan iklim di negara kita, Malaysia. Pada hari ini kita akan meneruskan sesi pembelajaran kita untuk subtopik kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim. Oke, secara umumnya ada 4 kesan yang akan kita pelajari pada hari ini. Yaitu yang pertama berkaitan dengan kesan rumah hijau. Oke, apakah itu kesan rumah hijau? Oke, untuk kesan rumah hijau, murid-murid hanya perlu ingat tentang berkaitan dengan kepekatan gas. Oke, apa itu kesan rumah hijau? Terus ingat kepekatan gas. Oke, gas apa yang terlibat? Karbon dioksida, karbon monoksida, dan juga nitrogen oksida. Nah, murid-murid pasti bingung bagaimana ataupun mengapa gas-gas tersebut boleh menyebabkan ataupun dapat menggiatkan lagi ataupun menyebabkan berlakunya kesan rumah hijau. Oke, cikgu akan terangkan melalui gambar yang tidak seberapa ini. Oke, bayangkan ini adalah permukaan bumi. Misalnya ini rumah ketempatan. Oke, mula-mula karbon dioksida, karbon monoksida ataupun nitrogen oksida hanya ada macam ini. Tapi apabila kepekatannya bertambah, dia akan membentuk satu gelembung seperti ini. Nah, apabila gelembung seperti ini terbentuk, maka cahaya matahari, contohnya ini adalah cahaya matahari, dia masuk ke permukaan bumi. Sebelum gelembung ini tidak terbentuk, pancaran cahaya matahari akan terus kembali ke atas, ke atmosfer. Namun disebabkan adanya gelembung ini, pancaran cahaya matahari dia akan terpantul semula ke permukaan bumi. Disebabkan oleh perkara ini, suhu di kawasan ini juga akan meningkat.
Nah, bagaimana ini terjadi? Oke, mari kita pelajari apakah kesan-kesan yang menyebabkan gelembung ini semakin tebal dan semakin tebal. Oke, yang pertama adalah aktiviti manusia, yaitu pembakaran terbuka. Oke, semua murid-murid pasti pernah melihat aktiviti pembakaran terbuka kan? Misalnya kita bakar sampah. Itu juga salah satu klasifikasi pembakaran terbuka. Dia menyebabkan, bukan saja menyebabkan pelepasan asap, tapi juga karbon monoksida. Dan gas ini boleh menyebabkan atau membentuk gelembung yang telah Cikgu terangkan sebentar tadi. Oke, seterusnya pelepasan sampah. Nah, ini berkaitan erat dengan tadi pembakaran terbuka. Jika kita tidak kawal aktiviti pembakaran terbuka ini dan semakin berleluasa, maka kandungan ataupun karbon dioksida di atmosfer kita semakin bertambah, menyebabkan gelembung ini semakin tebal dan keadaan persekitaran ataupun suhu persekitaran kita menjadi semakin panas. Oke, punca yang lain adalah pembakaran hutan. Oke, murid-murid pasti pernah dengar aktiviti pembakaran hutan di Indonesia. Beberapa tahun yang lepas, aktiviti pembakaran ini pernah viral sehingga menyebabkan negara kita Malaysia turut merasakan kesan daripada aktiviti tersebut. Namun satu hal yang kita harus sadari di sini, pembakaran hutan ini dia boleh berlaku. Yang pertama, disengajakan oleh manusia, dan yang kedua secara semula jadi. Oke, bagaimana pembakaran hutan berlaku secara semula jadi? Pembakaran hutan berlaku secara semula jadi disebabkan oleh suhu yang sangat panas sehingga misalnya rumput ataupun daun-daun di hutan yang sudah menjadi kering, dia akan terbakar secara sendiri disebabkan oleh pancaran ataupun haba daripada matahari. Dan yang ini tidak disengajakan. Semua pernah nampakkan, bahkan kalau kita di kampung-kampung, bila kita macam menanam layakan, kita terpaksa tebang pokok, rumili, menegal, dan pada akhirnya kita akan bakar. Tanpa kita sadari, aktiviti kita yang di kampung juga dapat menyebabkan kandungan-kandungan gas seperti ini semakin bertambah. Dan jika ini tidak dikawal, maka suhu di kampung-kampung juga boleh naik. Namun ini kita tidak dapat elakkan, sebab kita sebagai penduduk di kawasan kampung ini memang itulah aktiviti kita, itulah punca pendapatan kita. Namun harus dikawal, itu saja yang harus kita ingat, harus dikawal. Oke, seterusnya kesan, kita pergi kepada kesan yang kedua, yaitu hujan asid. Oke, sudah namanya hujan asid kan? Sudah pasti maksudnya adalah hujan yang berasid. Oke, Cikgu akan coba terangkan melalui gambar aja yang Cikgu lukis. Namun jangan ketawakan sebab Cikgu ini tidak berapa pandai melukis. Oke, misalnya ini awan-awan. Ini petang-petang kita. Dharma. Oke, misalnya macam ini. Dan ada gas-gas yang terbentuk di sini disebabkan oleh aktiviti manusia seperti kegiatan industri. Oke, misalnya ini adalah kegiatan industri. Dia melepaskan asap-asap. Terusnya pelaburan biji timah, ini tempat kita melakukan biji timah juga melepaskan asap. Asap-asap ini dia mengandungi CO2, sulfur dioksida, dan sebagainya yang tidak baik bukan saja untuk manusia, tumbuhan, dan juga fauna, hewan. Oke, apabila hujan turun, misalnya ini hujan turun, dia akan melalui gas-gas yang Cikgu sebutkan tadi, ketulan-ketulan, contohnya ketulan-ketulan ini. Apabila dia melalui, dia akan membawanya bersama ke permukaan bumi. Itulah yang dipanggil sebagai hujan asid.
dia membawa bersama hujan asid yang ada di atmosfer turun ke permukaan bumi. Oke, dapat pahamkan sampai sini? Oke, selain dua aktiviti yang telah Cikgu sebutkan sebentar tadi, yaitu kegiatan industri dan peleburan biji timah, aktiviti pertanian juga dapat menyumbang berlakunya hujan asid. Selain itu, aktiviti pengangkutan juga boleh menyumbang kepada berlakunya hujan asid ini. Bagaimana? Kalau kita kasih jalan kereta, pasti ada asap, ya kan? Adakah kereta yang tidak asap? Kecuali lah kereta yang sudah modern sekarang kan, yang guna elektrik. Tapi kalau kendaraan, maaf, tapi kalau kendaraan yang biasanya kita guna, yang masih menggunakan petrol, diesel, apalagi diesel kan, dia punya asap hitam. Jadi kandungan ataupun gas yang terdapat dalam asap itu juga semakin banyak. Oke, mari kita ketahui apakah kesan-kesan hujan asid ini. Oke, yang pertama, dia boleh menyebabkan ataupun menjejaskan kesehatan kita. Misalnya, badan kita akan gatal-gatal disebabkan oleh hujan asid tersebut. Sebab hujan yang telah mengena pada badan kita itu berasid, jadi dia akan bertindak balas dengan badan kita. Itulah sebabnya kita akan merasa gatal-gatal ataupun tidak sehat. Seterusnya, hujan asid juga dia dapat menyebabkan kesuburan tani itu terjejas. Kan tani kita boleh neutralkan dengan menggunakan alkali. Tapi bila dia terkena ataupun dijatuhi oleh hujan yang berasid, kesuburan dia akan terjejas. Dan apabila ini berlaku, kalau kita misalnya kita di kampung kan, kita tanam sayur, kita tanam halia, dia tidak akan menjadi. Sebab apa? Sebab kesuburan tani itu sudah terjejas oleh hujan yang berasid. Oke, seterusnya ada satu lagi kesan hujan asid, yaitu ekosistem akuatik terjejas. Tahu kan apa itu ekosistem akuatik? Ekosistem akuatik ini dia merujuk kepada habitat ataupun kehidupan di air. Bayangkan kalau misalnya ada satu sungai ataupun satu, kita panggil botung kan kalau di sini ada satu tasik-tasik lah yang kecil. Apabila kita taruh asin di sana, apa yang akan berlaku? Tidak ikan lagi yang hidup, semuanya segin hampung aja, patai nang air. Sebab ikan itu dia tidak dapat hidup dalam kawasan yang berasid, melainkan dia dapat hidup dengan air yang bersih, yang sentiasa mengalir. Satu lagi, hujan asid ini dia akan menyebabkan kandungan oksigen dalam air tersebut berkurangan. Itulah sebabnya salah satu faktor ikan akan mati dan sukar untuk kehidupan tinggal di sungai tersebut. Oke, dapatkan tadi yang pertama kesan bermah hijau, seterusnya kesan yang kedua adalah hujan asid. Oke, kita pergi kepada kesan yang ketiga, yaitu jerobu. Oke, beberapa tahun yang lepas, kalau saya tidak silap, di kawasan kita juga mengalami perkara jerobu ini disebabkan oleh kemarau yang berpanjangan. Oke, kalau jerobu, murid-murid hanya perlu ingat tentang debu, asap, dan habuk. Ataupun kita boleh panggil ini, kalau istilah yang lebih canggih, kita boleh sebut dia sebagai PM10. Oke, debu, asap, dan habuk. Mungkin murid-murid akan tanya sama cikgu, "Cikgu, itu kalau kita jalan-jalan di sana, sekarang pun banyak habuk, dia tidak jerobu juga?" Dia bilang. Oke, itu sekarang. Tapi kalau ini semakin banyak, misalnya pasti pernah ingat kan yang berlaku di Indonesia, di Kalimantan Indonesia, dorong bakar hutan secara besar-besaran, sehingga negara kita juga dia turut menerima padanya, di mana kalau cikgu tidak silap itu tahun kedua cikgu menuntut diopsi dan ya memang jerobu. Sebab Kalimantan dengan kawasan pesisir pantai barat semenanjung Malaysia, dia dekat dengan Kalimantan. Jadi apabila asap daripada pembakaran secara besar-besaran itu ditiup angin ke area ataupun kawasan semenanjung Malaysia, banyak kawasan-kawasan yang berjerobu disebabkan oleh asap yang sangat tebal.
Oke, keadaan ini juga akan menjadi semakin buruk jika kemarau berpanjangan berlaku. Hal ini disebabkan kanoan ini akan semakin banyak terbentuk di atmosfer kita, sehingga menyebabkan kita punya pandangan itu semakin dekat. Kita tidak boleh nampak jauh, sudah dia macam kabur-kabur saja. Oke, mari kita pelajari apakah puncak yang boleh menyebabkan jerebu ini berlaku. Oke, yang pertama, pembakaran hutan. Cikgu sudah sebutkan tadi kan, pembakaran hutan secara besar-besaran seperti di Kalimantan Indonesia untuk pertanian, dorong tanam kelapa sawit, tapi apa yang berlaku menyebabkan kemudaratan kepada alam sekitar, bahkan menyebabkan berlaku jerebu. Seterusnya kegiatan industri. Oke, sekarang kegiatan industri ada peraturannya sendiri. Kalau melepaskan asap mesti ada cerobong, mesti ditapis supaya bebas daripada asap atau asap yang beracun. Jadi dia selamat, dia pun dibebaskan ke atmosfer jika dia ada penapis. Seterusnya pembakaran terbuka. Oke, pembakaran terbuka ini biasanya berlaku di kawasan pelepasan sampah. Kita pun selalu kan bakar sampah. Mungkin masa cuti ini selalu panas surupan. Aduh, ayo patutu daya sampah ada bilang mengelahin kita. Tapi cara tidak langsung ini juga aktiviti ini dia juga boleh menyebabkan kesan kepada cuaca dan iklim di Malaysia, yaitu menyebabkan kejadian jerebu. Oke, kalau jerebu apakah yang akan berlaku? Oke, yang pertama sudah pasti kita tidak akan rasa selesa sebab suhu dia terlampau tinggi. Dan yang kedua, dia akan menyebabkan keadaan di persekitaran kita bahaya. Misalnya jalan kereta, tapi pandangan dia dekat saja. Apa yang berlaku boleh menyebabkan kemalangan. Seterusnya untuk kesehatan kita juga, kalau jerebu ini dia boleh menyebabkan katarak, masalah mata kita. Juga kita akan merasa gatal-gatal disebabkan persekitaran kita dipenuhi oleh habuk-habuk atau asap-asap yang tercemar. Oke, itu saja untuk jerebu. Saya harap semua murid dapat paham tentang bagaimana jerebu itu berlaku, apakah punca jerebu berlaku, dan apakah kesan jerebu itu terhadap manusia. Oke, seterusnya kita pergi kepada kesan kegiatan manusia yang terakhir, yaitu Pulau Haba. Mungkin murid-murid ingat Pulau Haba. Di mana itu Pulau Haba? Saya bilang Pulau Manukan saya tahu, Pulau Labuan saya tahu, tapi Pulau Haba saya tidak tahu. Bukan pulau yang begitu acing maksudnya. Pulau Haba ini berlaku disebabkan oleh kegiatan manusia. Oke, cikgu akan coba lukiskan satu gambar aja, tapi jangan ketawakan kalau tidak bagus. Oke, sebelum itu cikgu guna padamnya ini. Oke, Pulau Haba. Oke, sebelum itu cikgu akan beritahu apakah punca-punca yang menyebabkan keadaan ini boleh berlaku. Oke, yang pertama bangunan konkret. Cikgu akan terus lukis. Oke, misalnya ini satu kawasan bandar. Bangunan konkret bicara. Bangunan konkret begini. Bangunan konkret ini tahu kan yang bangunan yang bersimen. Kalau kita pergi di bandar-bandar, dia punya permukaan pun berturak. Seterusnya yang kedua adalah bangunan berkaca. Ini bangunan konkret. Ini bangunan berkaca. BC, bangunan berkaca. Seterusnya penyamaan udara. Siapa yang tidak mau penyamaan udara kan? Penyamaan udara ini Econa. Kalau di bandar cuaca atau suhu dia sangat tinggi. Jadi kalau kipas saja dia tidak cukup, perlu juga penyamaan udara, baru rasa selesa, rasa sejuk, baru boleh tidur dengan nyaman. Oke, untuk pengalaman cikgu pernah pergi di Kuala Lumpur selepas cikgu tamat
tingkatan 6. Jadi Cikgu merasai bagaimana suhu di sana. Cikgu pernah mandi dalam 2-3 kali, tapi tetap saja sekejap saja berpeluh sudah badan Cikgu, sangat tidak selesa. Jadi kalau orang yang berada, mereka akan menggunakannya ini, penyemak darah, bagi memastikan keselesaan hidup mereka sentiasa terjamin. Namun ini boleh menyebabkan kesan sampingan kepada alam sekitar kita, yaitu fenomena pulau Haba. Oke, misalnya penyimpanan udara ini digunakan di kedua jenis bangunan ini. Ini pun ada, ini pun ada. Sebenarnya bangunan konkret dan bangunan berkaca ini ataupun permukaan berturap ini, dia akan memerangkap haba. Misalnya ini pancaran cahaya matahari. Pancaran cahaya matahari kan, biasanya dia akan terus terpantul ke atmosfer semula. Tapi kita tahu kalau di bandar jumlah penduduk ramai dan jumlah kendaraan juga ramai. Jadi kalau jumlah kendaraan sudah ramai, dia punya pelepasan asap pun pasti sudah tinggi kan. Jadi banyak sudah gas-gas yang tidak bagus di sini, seperti yang kita terangkan di sini tadi. Oke, gas-gas ini dia akan menyebabkan begitu semula. Ditambah lagi bangunan yang dibina memerangkap haba, menyebabkan suhu di kawasan bandar, contohnya ini adalah bandar Kuala Lumpur, menyebabkan suhu di bandar Kuala Lumpur ini dia lebih tinggi kalau dibandingkan dengan misalnya Kampung Timbuak, suhu dia sangat jauh berbeda. Disebabkan kalau di Timbuak apa saja yang konkret, bangunan sekolah, jalan raya konkret sudah kah? Paling pun rumah-rumah saja kan. Jadi kadar penyerapan haba itu masih rendah. Ditambah lagi kalau di misalnya di Kampung Timbuak ini dia punya letupan tumbuhan ataupun kawasan yang berwarna hijau masih banyak. Jadi dia akan serap karbon dioksida itu dan menukarkannya kepada fotosintesis. Sebenarnya kehadiran tumbuhan ini sangat penting, dia akan menyederhanakan suhu persekitaran. Tapi kalau di kawasan bandar, sudahlah bangunan konkret, bangunan berkaca, guna penyerapan udara lagi, permukaan berturap, tidak tumbuhan, nah suhu dia akan jadi tinggi. Inilah yang dipanggil sebagai pulau haba. Pulau haba ini dia biasanya dan memang akan berlaku hanya di kawasan bandar disebabkan oleh ini yang kita terangkan sebentar tadi. Oke, murid-murid sudah dapat? Oke, ada 4 kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim, yaitu yang pertama kesan rumah hijau, yang kedua adalah hujan asid, yang ketiga jerobu, dan yang keempat adalah pulau haba. Sekarang kita akan mempelajari tentang satu lagi tajuk, yaitu berkaitan dengan perubahan cuaca dan iklim. Oke, apabila berbicara tentang perubahan cuaca dan iklim, ada 2 perkara yang harus murid-murid ketahui. Yaitu yang pertama adalah El Nino. Oke, apakah itu El Nino? Oke, kalau kita ikut definisi dalam buku, El Nino ini dimaksudkan sebagai suhu di lautan Pasifik sejuk. Apabila dia sejuk, dia juga mempunyai tekanan yang tinggi. Keadaan ini menyebabkan di kawasan timur, misalnya Malaysia, tahu kan negara-negara timur, misalnya Malaysia, Indonesia, Thailand, di kawasan-kawasan benua Asia ini lah, dia akan mengalami musim yang kering. Nah, apabila karena sebut pasal yang kering, terus murid-murid ingat, dia berbicara tentang apa ini? Musim kemarau yang berpanjangan. Jadi senang saja. El Nino
Oke, musim kemarau adalah terus begitu. Dan yang kedua yang murid-murid harus ketahui adalah La Nina. Oke, La Nina ini dia bermaksud kawasan di lautan Pasifik dia panas. Dia adalah keterbalikan daripada yang Nina. Kan kalau El Nino dia sejuk. Kalau La Nina dia panas. Jadi yang tadi kawasan timur dia suhu dia rendah kan? Dia panas, dia kering. Jadi yang sekarang kawasan timur dia sejuk. Jadi tekanan dia tinggi. Dan ada lagi satu definisi yang dapat memudahkan murid-murid untuk ingat kesalahannya ini. Kawasan yang sepatutnya kering akan mengalami udara yang lembab. Oke, apabila karena sebut pasal ini udara yang lembab, terus murid-murid ingat pasal yang ini, ya. Musim hujan. Musim hujan atau musim tengkujuh yang berpanjangan. Oke, ingat dua ini sejak kalau sudah sebut ataupun soalan dia cakap macam ini. Oke, nyatakan dua perubahan cuaca dan iklim. Oke, terus sebut yang pertama El Nino ataupun musim kemarau yang berpanjangan. Yang kedua La Nina, musim hujan yang berpanjangan. Jadi pada hari ini ataupun kesimpulannya pada hari ini kita telah mempelajari tentang yang pertama tadi kita telah mempelajari tentang kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim, yaitu ada 4 kesan dia. Masih ingatkan yang pertama apa dia? Kesan rumah hijau. Yang kedua jerobu. Yang ketiga Pulau Habah. Dan yang keempat adalah hujan Yasin. Dan sebenarnya tadi kita telah mempelajari tentang perubahan cuaca dan iklim, yaitu yang pertama El Nino dan yang kedua adalah La Nina. Ya betul. Jadi sekian saja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap semua murid-murid boleh memahami dengan baik, dan jika ada perkara yang tidak dipahami, jangan malu untuk bertanya. Boleh tanya melalui grup WhatsApp yang telah dibuat itu, ataupun tanya ataupun PM terus kepada Cikgu, dan Cikgu akan coba menjawab dengan sebaik mungkin, coba menerangkan dengan sebaik mungkin sehingga murid-murid boleh paham. Oke, sekian saja pembelajaran kita pada hari ini, dan berjumpa lagi pada minggu yang akan datang.